Chicos, escúchenme un momento, por favor, ahorita continúan con la actividad. Bueno, les cuento que a partir de hoy me voy a tener que ausentar del colegio durante 3 meses porque, como saben, tengo mi embarazo de 190 semanas y el doctor me dijo que ya es hora de descansar. Lo sé, chicos, yo también los voy a extrañar un montón, son como hijos para mí, pero en mi lugar, muy amablemente, la teacher Claudia se ofreció a cuidarlos y a mostrarles los talleres que yo misma les voy a mandar, porque sí, chicos, estaré en mi casa, pero no me olvido de ustedes. Así que bueno, chicos, deseenme suerte y nos vemos a fin de año.